Tervist! Täna on 2. september Risto Ränk Farming kanal ja meie oleme Tallinna linnas. Nimelt tulime, ei põgenenud kodust, vaid tulime täiesti teadlikult Tallinnasse. Ja sellepärast, et täna toimub maa tuleb linna, ma ei tea, kas on laad, mis ta iganes on, aga jahtas meie oleme saanud sinna toreda kutse täiesti osalemaks siis, kuna meie konkureerisime, ma ei tea täpselt kuidas, kes meid sinna nomineeris, aga Eesti mingi parim talu, mingi sugune asi, ühesõnaga meid sinna kutsuti, lähme vaatame, aga ega muidu ei saagi. Ja ega muidugi, kui maakad tulevad linna, siis tuleb ikkagi teha asja ka. Siis me käisime depos nüüd ja ostsime pardi aia imutatud postid ära, sest neid esiteks Saaremaalt osta meeletult kallis, Saaremaale tellida veel kallim. Seega, kui me juba seal oleme ja meil on piisavalt suur auto, noh, peaaegu piisavalt suur auto, siis tuleb nüüd ära osta. Mahutasime autosse ka, sõitmised natuke keeruliseks, aga kui politsei meid ei avasta, siis ei ole hullu midagi. Sest ma tegelikult näen, me saan sõita väga ilusti, aga sellest pole midagi. Saaremaal pidavad meeletult sadama praegu. Siin tibutab, tundub ilusam ilm. Hooaeg hakkab läbi saama ja järgmisest nädalast me siis enam igapäevast avatud ei ole. Seega sõikene huvitav, uuesti mingi hingamise aeg tuleb ja saab hakkada ehitama, toimetama. Sõltub muidugi ilmast, aga unistame, et läheb ilm ilusaks ka. Nii, eelkäisime siis Tallinnas. Nagu ikka, kui maakad saavad linna, siis tuleb otsida asju, mis saab kaasa võtta. Ja meie võtsime kaasa, nagu see mõttes sõita oli keeruline, ma ei ütle midagi, aga võtsime kaasa siis uued pardia ja postid. Need ma viime paika nüüd sinna, kus uus pardiaed tuleb. Ehk siis see pardiaed, mis on neile ööseks turvaline, kus on elektri ümber, kui nad saavad minna talve selle ajal, kui on mudane, et nad ei rikuks ära suurt aeda, sest praegu seda aeda pole. Ühesõnaga, see tuleb aiapaneeldes see kord ja on kätte jõudnud ajastu, kus ma ei too enam metsast tammeposte, vaid sain lubada enda viimudad postid. Teeb elulist lihtsamaks, et ei pea otsima neid uus ajastu tõenäoliselt. Küll me neid tammeposte ka veel toome, aga praegu saame sain osta 20 viimudad posti, 250 pikad, 100 millil laiad, nii et selles mõttes on äge. Pean nad ikkagi käsiti sinna taha nurka nüüd ära, kus aed tuleb ja lähme vaatame, kus ta tuleb, on jah. Ühesõnaga, eelkäisime siis Tallinnas, oli laupäevane päev ja siis seal oli maatööb linna, laad, mess. Ja kui siis anti üle auhinnad Eesti parimale talule, parimad tooted. Vägev, sõike vägev üritus. Eelmine aasta käisime seal kohal oma boksid ka. Meil oli kaasas mingi vist kaks jänest, sõikene natuke tegime enda reklaamis. Selle aasta otsusasime mitte minna, sellepärast, et teate see loomadele, see transport ja siis need sõiksed üritused. Meie leiame, et ei ole nagu väga stressivabad ja see ei ole nagu hea mõte. Mõnda kohta tõenäoliselt me läheme mingide loomade, kellel on sellega okei, aga üldiselt üritame mitte käia oma loomadega niimoodi. Me võime minna tulekus oma boksiga välja, pakkuda oma tooteid, tutvustada oma YouTube kanalit, oma loomaeda, aga nagu loomi kaasa just kui ei võta. Et vähemalt me ise arvame nii. Aga sellega seoses siis käisimegi ja ostsime depost esiteks unnikruve, hästi palju kruve, sest mandri maa peal on kruvid. Ütleme nii 4 korda odavamad kui Saaremaal, mis on täiesti veider. Neid saab läbi neti enneks tellida ka, aga kuna me seal juba oleme, siis ostame pikemalt ette asju. Ja aiapostid, siis pardi aia jaoks ja pardi uus aed tuleb siis siia. Pardi aed siis tuleb siia taluosakonna juurde, lammaste aja äär on siin. Ja pardi aed hakkab siis siit ja läheb siis siit läbi, niimoodi, et see on kõrge nurk, tegelikult need põõsased jäävad kõik sisse, need pakuvad neile varju, katet, see on äge. Siin on hästi suur tammepuu jääb sinna taha serva. Ja siis see on see vana kauga aia, kõige esimene ajad, mida tegime, selle serv, et selle serva juurde sinna taha tuleb meile varjuvalune ka. Ja see on siis tiigikaldal sealt poolt, tiigikaldal, nii et me saame nüüd lasta tiigi peale sel hetkel, kui saab lasta. Ja siis samal ajal turvaliselt panna siis siia kinni, kui on üks seda ajad, kus nad peavad kinni olema. Ehk siis öösel ja kindlasti siis sopane periood nagu praegu on tegelikult, nii et nad tunnivad üles kogu selle suur aia muidu ja teevad sopaseks. Praegu on natukene okei, aga tuleviku mõttes nad peavad olema vahepeal kinni ka kuskil. Ja see on tükkane kõrgem nurk, isegi kui nad teevad selle lägaseks, ma saan selle täita ära kruusa, liiva, hakke puiduga, siis ta jääb ikkagi kuivem, ei saa nad teha seda suurt muda siia, et see on nagu tähtis. Sellepärast ta siia poole tuleb ja muidugi nad on talulinnud loomad, seega nad tulevad taluosakonda. Ma arvan, et ega meie loomaed ei jää tegelikult nii väikseks. Ma arvan, et kui seda vaadata, seda kasvu, mis meil toimub, siis tulevikus me lähme siit veel edasi ka see taluosakonnaga või mingite muude suuremate loomadega.
siin nurgas ma praegu toimetan, siis pean kõik need postid ära, 20 posti neid on, ehk siis kaks posti korraga 10 korda saan käia. Aga sellest laadast rääkides messist, et tegelikult on väga äge, mida Eestis tehakse, et jutt, et elu maal sureb välja, tõenäoliselt mingis mõttes surebki, aga tegusate inimeste mõttes tõenäoliselt ei sure, sest et tehakse väga ägedaid asju, tehakse väga ägedaid tooteid, nii kaua kuni on neid inimesi just näiteks linnades, kus see toimus on ja Tallinnas, nii kaua kui on neid inimesed, kes väärtustavad seda toodet ja reaalselt soetavad seda toodet, mis siis, et ta on natuke kallim kui mingi tõenäoliselt mingi masstoodang, aga kuna ta on käsitööd, on meie kohalik toode, siis nii kaua kui on neid inimesed, kes neid tooteid ostavad ja neid hindavad, nii kaua on ka neid inimesi, tubist inimesed, kes neid maal siis toodavad ja siis nagu oli nii äge vaata, et on nii ägedaid uutseid ja vingeid tooteid, nii et super äge, väga palju oli mett minu üllatuseks, nagu et nii palju on meetootjaid ja on väga ägedaid väljapanekuid, seega üldpildis ma arvan, et üritusega võib väga rahul jääda ja nii tore, et sellist asja korraldatakse, et maa inimesed tunnustatakse. Ja ühesõnaga, ja meie saime ka vägeva tänukirja ja ma sain endast suure pildi, kui meil see komission siin käis. Meie siis kuidagi olime sattunud siis alternatiivtalude konkurentsi, ütleme siis nii, aga kuna me oleme, minu jaoks oli juba väga suur tunnus, et me esimese hooaega sinna saime, me oleme olnud avatud 3 kuud ja me oleme juba mingi kuskil konkursis osaleme niimoodi, et me täpselt ei tea, kuidas me sinna ise saime, et keegi on meid nomineerinud. Käib reaalselt komission, selles mõttes on väga vinge, me saime tänukirjad, me seal osalesime ja selles mõttes on väga vinge ja ma arvan, et see tiitel läks nagu väga õigele talule ja aga selles mõttes väga suur tunnusus meile, et meid juba sinna esitati, nii et super äge, tulevikus kindlasti tuleb neid komissione meile veel siia, sest me oleme ju alles nii alguses, et super äge oli ja mul on hea meel, et me käisime, mul on hea meel, et sellised asju tehakse, nii et kõik maa inimesed tõete väga tublid. Midagi ei ole raisku, samal ajal kui mina sain natukene võsamaa siit, et saaks teha normaalse aia, siis kõik oksad, millel on lehed peal, vähki lehed peal, lähevad lammast aeda, lambad pügavad oksad ära, söövad koore maha ja siis need ladaras lõkkesse. Ehk siis mitte midagi ei ole raisku, kõik kasutame ära, loodusest kõik, mis tuleb, läheb siis loomadele. Kell on tegelikult juba 7 õhtul, aga siis ma mõtlesin, et kuna on päikeseline, sõnad lähtsas asja, sest ongi väsimus juba, aga sest pole midagi, kuna päike paistab ja praegu vihma ei saja, siis ma võtan kätte ja ikkagi valan need postid kõik maa sisse ära ka täna. Siis nad jõuavad ilusti seal kivistuda, nagu nii nädalal lõpuni ja siis ma panen paneelid külge ja siis ongi pardjad peagu olemas. Seega teen siin õhtul peal segu, nii kaua kuni pimedaks läheb. Ma olen tegelikult juba poole peal selle valamisega. Nüüd ongi see, et teen ülejäänud seal metsasest ka selle osa ära, sest see on täiesti nagu see metsaduga sessa, et selles mõttes on ülivinge, et nad saavad meeletult nagu varju minna, see on sellane äge suure tamme all, suur tamme jääb sinna sisse ja tulegus teeme sinna varjualuse majakese ka neile, aga see on täpselt selle jaoks, et me saaks need pardid panna ööseks kinni, kui rebased käivad, sest praegu on koerte koha pealt kuulda öösel, et rebane ikkagi luusib siin ja tõenäoliselt saab kedagi kätte ka, kui me midagi kiiremas korras ei tee. Seega on vaja teha öö ja talvaed, kus on siis elekter ümber ringi ja sellega ma praegu tegelengi siis, et kui saab valatud, siis on juba põhimõtteliselt kõige suurem osad tehtud. Kätt on jõudnud esmaspäev, ehk siis eile õhtul valasin need postid ära siin, pardja ja postid ja tulengi vaatan üle, kas tahenevad, kas kõik on alles sirged, sellepärast, et ma panin see kord niimoodi, et panin posti püsti, valasin see kui ümber, lasin natukene niimoodi tahenada, tihendasin ja siis panin loodiga paika ja tihendasin veel, et loodisin ilusti ära, et oleks sirge, aga noh, igaks juks, sest kunagi ei tea, mingid loomad, keegi tuleb ajab võibolla natukene viltu seda, et ma vaatan kõik asjad üle, aga tundub, et kõik on päris hästi, nii et nüüd nad siia tahenema jäävad ja pardjaad saab siis enda paneelid, võrgupaneelid, tõenäoliselt mingi pühapäeval alles, sest need peavad tahenema siin ja kolmapäeva hommikul esimese praamiga ma sõidan Poola, see tähendab seda, et talvised toiduvarud tuleb ära tuua, enne kõik ussid, putukad, mida on vaja massides talveks ja siis muidugi närilisi ka ja sellised asju, et sellest võibolla räägime iljem, aga ühesõnaga pardja ja postid on valatud ja tundud, et see kõik on püsti ja siia siis tuleb turvaline pardjaed. Täna ma võtan kätte ja hakkan siis
lööma uusi aia postimaasse. Ehk siis nagu ega töö ei lõpe. No, ta on esmaspäev, lapsed tehtid kooli, loomaed on kinni nädala sees, nüüd saab täiega möllata. Enam ei pea vaatama, et kogu aeg enda ritab ka koristama, et koristame ära reedeks. Et selles mõttes on nagu niimoodi, et nüüd saab nädala sees korralikult ehitada ja teha ja arendada. Et täna ma hakkan ehitama, ma ehitan savikoja taha. Rosinale ja Pumbale. Pumba on siis Rosina Peika ja Rosina, te teate, see meie kohvikusiga siin, et nende aed tuleb sinna savikoja taha. Ehk siis, et oleks mingi loom juba näha tee pealt, kui inimesed mööda sõidavad näiteks ja et oleks ükene nunnu elamuski siis, kui ei tule loomad, et saad mõõdusõid vaata, oh, näin tegelevad seal. Ja kuna meie sigu on nagu rohkem, et looma ei ole, see on ka niikuinii minisad olemas, ja siis nad võivad sinna minna. Ja siis see täidab nagu see savikoja tagus ära ka, annab selga oma otstarbe, et teeme see nunnu meetri aia sinna savikoja taha. Et see tundub nagu väge, sest seal on hästi suur tammepuu on seal keskel. Ja kui see tammepuu on seal keskel, siis tähendab seda, et tammetõrus kukub kogu aeg ja noitsudele tammetõrud väga meeldivad, nii et seda me teame kõik. Nii et siis me saame kasutada juba seda looduslikku saadust ka, mis taevast alle kukub sigadele, vitamiinid, asjad, toite väärtus, vägev on ju. Nii et täna lööme siis aiaposte maasse ühele minise aiale. Ja siis vaatangi, see on postid maasse, võib-olla hakkan lauda ka panema. Siin võtab samadil laudi saed, nagu on lammastel ja siis kitsedel. Kitsedaed on seal pool on ja sinna on ainult väravad veel puudu. Aivo lubas täna värava teha, eks näis. Aga mina hakkan lööma poste ja ka noitsudele tuleb lihtsalt tihedam vahe ja madalam. Sest mini siga ei tule nii kõrgele, et siga üldse ei hüppa niimoodi palju. Kui ta ronida ei saa, siis on kõik hästi. Ehk siis umbes nii kõrge tuleb see mini siga taed laudadest. Aga praegu siis aga ilm on õnneks ilus, vihma ei saja. Loodame, et september jääb ka ilus, enja. Kell on 6, natuke läbi. Viimase posti sai maasisse löödud. Ja nüüd on siis ainuke asi postide koha pealt. Selle saias veel teha värava koht, mis tuleb siia. Värava koht tuleb siia praegu seisuga. Ja see tähendab seda, et kaks posti jääd on löömata, augud on olemas, põhimõtteliselt, ma märkisin ära, kus tulevad, siia ja sinna tuleb posti ja need tuleb valada, sest värava postid, löödud postid lihtsalt ei püsi nii hästi, kui ma tahaks. Ma tahan, et need jäävad nagu sirged ja ma tahan, et see värav oleks ilus tuuga, et sinna saaks ilusti kruvida hinged, haagi, kõik muud asjad. Ja see tähendab seda, et need postid võiks valada. Vähemalt mina valan sellepärast ongi, et ma ei ole nõus, et see jääb sõige lusi-kussi. Sest kui maa läheb hästi nii hästi palju sajab, siis tihti peale need postid, mis on löödud, kui seal on mingi liikub osa küljes, siis on ta kodigi natukene aeg niimoodi loksuma ja kogu rohkem. Ja ehk siis, et seda ei juhtuks, siis need postid valan, kaevan need ruttu augud valmis, siis teen täna õhtul veel segu ka, valan need postid paika ja siis on selle ja postid ka olemas. Ja siis järgmine video tõenäoliselt paneme juba pardiaia poste ja või siis paneme sellele aiale laudist peale. Et nüüd kaevan, teen segu ja siis on kõik. Aga ma arvan, et ma tõmbangi siit otsad kokku. Teie olge tublid, share, like, jagage ja näeme järgmine video ja olge tublid enja. Tšau! Thank you.